Yes, viewers, aji ami khan AK Industrial Doyapur, Ganesh Nagar, Chumukedima district te aji ekta gahori farm te ahi kena ase. Aru ete gahori farm laga caretaker logote aji ami khan olop interaction kuribo. Gahori piggery, pig farming tu keneka ase, keneka sai ase. Aru ajikali, yes, gahori la bimar khan bi bishi ase, takhan keneka sai etu opor te. Aru ete modern techniques khan piggery farming te ki ki cholai etu khan bi olop janibo. Yes, join with us as we will have a conversation with the caretaker. Ami khan ete caretaker, gahori farm la caretaker logote ami khan olop kotha kobo. Ahise de? Bhal ase na? Bhal ase. Acha, ami khan olop aji apni la farm visit kuribo. Farm la kotha khan olop kuribo. To, nakura age te kiba kuribo lage naki? Hoi, yate theng bijabo lage. Etia? Hoi. Etia ki karne? Etu dawai ase, etu gahori farm te aha manu khan ke na, theng bijai kena ekbar sabole de, nohole tu gahori bemar ajikali bishi ahi ase. Manu khan bi bahar para ahe, bemar loi kena ahe naki koi kena moikhan ke eneka kuribole dia la ase. Acha, dawai tu ki ki ase? Dawai tu najane, dawai tu kobo napare ki ki ase, hoile bi etu tu sanitizer ase etu tu. Gahori la. Hoi, acha, gahori la. Piche pai na dekha, tita moi piche pabo. Acha. Okay, this is the first step. Ami khan gahori farm te naja age te. Ete chepabo lagi goise. So, moi bi chepai dibo. Okay, thik hai. Join with us. Yes, friends. Yeah, before ami khan etia jabo. Etia gahori kiman ta nishina ase apni khan la farm te? 160 enika ase. 160. Bacha tu kiman nishina ase? Bacha bi 50 para enika ase. Acha. To, etu tu hoile etia tu bimar khan ki ki khan tu keneka? Bimar tu nai, etia tu bhal ase ami khan tu. Okay, okay. Dawai pani kuri ase. Etu nimite bhal ase ami khan la. Acha, apni khan la farm te olop modern technique na? Olop alag side te napala ki ekta eneka ase? Olop etu janibo paribo? Ami khan tu sob kuch tu aram he ase. Pani bi nije ahi ase, takhan khabole bi fresh pani pai ase. Eneka takhan muk yate lagabo, bhal para pani khabo paribo. Acha, acha. Takhan khabole jane etu? Hoi, khabole jane. Okay. Aru hodai safa kuri kena rakhibo lage. Acha. Takhan la hisab para dana bi eneka dibo lage. Acha. Okay, ami khan etu dangor dangor gahori khan bi dikhi ase. Sobse dangor gahori la size tu keneka ase koile kobo paribo? Etu tu duijon rakhi kena ase, u age te ase. Acha. Etu 300 eneka hoi kena ase etia tu. 300 kg tok bi pai? Hoi, hoi. Etu tu duijon ase, hoile bi bikabole nohoi, mota rakhi ase. Acha, ekbar ami khan 300 kg la sabo. Ya, viewers khan, apni khan follow up kuri thakibi. Ami khan ete gahori la ki koi, feeds khan opor te bi olop kotha kobo. And I believe etu ekta ami khan karne education nishina bi hobo. Because kiman manu khan toh hoile gahori palibole bishi interest kure hoile bi alsi ekta kure. And yes, very important thing what we have noticed is very clean, ekdam sapha ase. Yes, ete, acha, etu tu bacha hai. Din te kiman bar nishina apni gahori ghor tu sapha kure, etu janibo paribo? Ekbare kore, hoile bi bishi letera hua jaga te duibar nishina bi kore de. Hoi. Hoi, hodai ek din tu kore. Ek din, dui din tu. So, ami khan dikhi ase, ekdam sapha ase yate. To, gahori palibole karne, gahori farm start kuribo hoile, na? Sobse important tu ki kotha khan ase nishina lage apni ke? Etu tu gahori ama sabo lage, bhal jat. Eneka te dudh bi tai 14 nohole 18 eneka hobo lage. 14, 16 eneka hobo lage. Etu karne bhal ase gahori ama banabole tu. Acha, etu tu hoile? Etu khan bi bhal ase, sob 14, 14 thaka khan he ase. 14 matlab tu ki? Dudh, taila 14 dudh thakile bacha bi bhal para dudh khabo paribo na. Acha, acha. Etu nimite 14, 14 dudh tu moi khan sob sai kena rakhi ase ama khan tu. Oh. Acha. Mane, what we have learned, one thing, notun kotha ekta ami khan yate caretaker logote jana tu hoile, bacha la dudh, gahori la dudh tu hoile 14. Hoi, hoi, 14 dudh. 14 dudh. 14 dudh thakile ki hoy? Tai bacha khan bishi dile bi sob tu dudh khabole bhal para pare. Acha. Etu nimite 14 dudh thaka tu bhal ase. 14, 16 eneka thaka tu bishi bhal ase. Ami khan olop yate round maribo. Oh, ete ami khan dikhi ase. To etu khan sob 14 ase naki? Hoi, sob 14 ase etu khan tu. 14 dudh ase? 14 dudh ase. Etu sob ama khan he ase? Oh, utu te jai sabo ne? To ami khan, yeah, join with us, ami khan etia aro tahan gahori la feeds opor te keneka ase. Aro surroundings ami khan dikhibo pare, ekdam bhal ase yate. Yes, etu bi ekta bishi, etu tu. Mota ase etu tu, yate la. Kiman kg nisina ase? Etu tu 300 enika tu hobo. 300. To guru size nisina ase. Apa, apa, apa. Etu ki breed ase kobo paribo? Etu tu moi tu kobo na paribo, etu tu moi tu. Apni khan tai ke bijon de na nade bahar la gahori khan ke? Nai, bahar la ke nade, khali bitor ke de. Bitor ke. Hoi. Etu ke, ekbar etu ke uthai sabo. Etu tu ama ase. Ama ase. Ami khan etu dikhi ase, etu tu ekta guru la size nisina ase. Enika kuri kena sabo, etu extra etu bi dhali kena ase. Yes, aru sobse important thing, pani facility bishi bhal lagai kena ase. Ami khan etu sabo pare. So, agri te interest thaka, piggery te interest thaka manu khan ekbar tu ete ena visit kurise koile bishi idea gain hobo koina bi olop dikhi ase ami khan. Etu tu hoile. Etu bi ama ase, etia bacha dibole time hoi ase. Acha, most important, apni khan ete tu hoile sob 14 dud. Hoi, sob 14 dud. Gahori la highest dud tu kiman ta nisina thake? Kunba tu luck bhal thakile 16 pai. 16? Hoi. Besi bhag tu 16 tu nathake, 14 tu thake. So, ami khan ete gahori la bacha khan tu hoile 14 dud thaka bisarile bishi bhal nisina janise ekta. Aru etu khan tu hoile mota na? Maiki ase, sob ama ase. Mota ama tu na? Ekta ase. Ha? Mota tu ekta ase, sob ama ase. Mota tu etu ase ekdam. Etu 300 kg ase kwa. Tai ke tu special barricade lagai kena ase. Ba, ba, ba. Jump kore tu. Hoi. Tai jump kore. Hoi, tai jump kore. Gorom hoile. Oh, gorom hoile. Okay. Anyway, thik hai. Jokes apart. Okay. So, etu tu hoile kiman sal hoise tai tu? Tai tu 2 sal enka hoi ase. Huh? 2 sal, 3 sal hoi ase etia. 3 sal? Hoi. 3 sal, 3 sal hua laga ase etu. Ami khan janise. Okay, ami khan etia chutu mutu aru basic, apni logote basic kotha khan olop hudibo etia. Ami khan notun kunba manu gahori palibo mon jai koile, takhan karne ki, apni tu ki ki advice dibo? Tahan ke? Notun palibole shuru kuribo mon jai eneka farm na. To ki first kotha tu ki ki tahan maintain lage tahan ke source tu? Oh, etu tu jaga tu na olop dangor bhal jaga lage. Khula jaga, hawa bi taikhan pai thakibole. Aru pani bi thik thak hobo lage. Light khan bi thik thak hobo lage. Dukh nohobo lage sa manu ke bi. Nohole tu etu khan tu ek din dui din gap kuri dile tu bishi letra hoile tu bimar hoi jai. Gon bi bishi ulai paikhana tu. Etu nimite hodai safa tu kuri thakibo lage. Aru bhal para sabo lage. Etu ase. Acha, pani tu hoile? Pani tu fresh pani khilabo lage. Etu tu moikhan tu nipple system kuri kena ase. Aru tanki para sida fresh pani ahi kena ase, taikhan tu bhal pani khabole lage. Okay, okay. Thik ase. Yes, ami khan etia aru gahori, tahan la etia farm te gahori ke sabse bhal feeds tu ki khalai etu opor te olop kotha kuribo. Join kuri thakibi ami khan logote. This might be a very good education lesson for kunba karne tu bishi education lesson bi hobo la koina etu bi biswas ase. Aru apni khan etia ahi kena jaga sai kena hikibole mon jai koile bi, kiba learn kuribo mon jai koile bi, kinibo koile bi pai hola. To ami khan etu bi olop hudi sabo. Kinibo koile keneka ase? Bacha khan tu kinibole napai, ene khasi mongso khan tu pai ase, 150 plus enika pai ase, chutu bi napai, aru alak bacha khan bi nabikai. Okay, na bikri nokore? Bikri nokore. Khali mangso karne? Hoi, khali mangso karne. To etu ekta janise. To kunba manu etia ena sai kena olop hikibole mon jai, notun kotha learn kuribole, kote exact address koi dibo paribo? Takhan bi ahi kena hude, moi bi enika koi de, enika palibi, enika dikhabi, pani alak, dana bi taila to alak ase. Enika takhan bi sai kena jai, kotha koi moi ke, etu karne koi de moi bi. Ami khan tete ekta dikhi ase, pani nipple para kenika kha ase gahori na. So takhan tu hoile adot hoi jaise. Hoi, adot hoi jaise. Aru feeds tu hoile kenika, mane feeds te pani nathake iman? Nathake. Dry? Dry. Okay. Apni ami khan ke gahori ke ki feeds khilai olop dekhabo paribo? Hoi, etu tu age te ase, hoile bi yate bi olop dry lakhai kena rakhi kena ase. Acha. Enika ase. Acha. Yate mokoi, soya aru dawai khan bishi ase, kobo na pare, dana bana manu to alag ase. Acha, acha. To etu dry khilai? Hoi, dry khilai. Tai etu khabo aru pani nipple para khabo? Hoi, pani khabo. Mane Sob gahori la ekta ekta jaga karne ekta ekta nipple. Hoi, hoi, ekta ekta nipple. Etu jodi etia ami khan pura round marise ete farm te, sob farm tu hoile ekdam neat and clean, very neat and tidy. Kobo hoile ami khan town area te thaka gahori ghor olop letra thaka nishina ase. Hoi, hoi. Okay. Anyway, to ami khan takhan la feeds khan olop sai sabo. Yes. Okay, ami khan etia ete gahori farm laga feed store te ahi kena ase. To tai keneka khela olop idea dibo ami khan ke. Yes. Etu tu ene ekta ama ke 1 kg khilabo, bishi bi na khilabo. Sam phujur sam 1 kg, 1 kg khilabo aru suka enekai dry khilabo. To etu te sob mix ase? Hoi, sob mix ase yate. Dawai khan, dawai bi mix ase, makoi ase, soya ase, aru bishi saman ase yate. Aru bana manu tu alag ase, factory age te ase. Hoile bi moikhan tate para ani kena direct enekai de. Aru etu dibo aru pani khabo. Etu khai khai na 300 kg, 400 kg gahori ulai jai? Hoi, ulai jai. Aru sapha kurile bi aram? Hoi, sapha kuribole bi aram. Mane eku, etu kiman months te apni khan 200 kg gahori hoi jai? Etu tu 8 month, 7 month te 110, 120 eneka ulai jai. Aru ek saal eneka pale tu 150 bi par hoi jai. Dana tu etu khilai? Hoi, dana tu etu khilai. Okay. Etu ke eni sukha lui jana lagai dibo? Hoi, eneka loi kena lagai dibo. Acha, etu pichete tai nipple te pani khai thake? Hoi, nipple te pani khabo. Etu tu ama la ase. Bacha la tu alag ase. Etu same eneka? Same, same. Same khilai? Hoi, same khilabo. Eneka ase. Yes, yes, friends, ami khan ete caretaker tai logote janise. To etia ami khan finally etia bimar time te gahori la ghor te keneka bimar pra bachai na rakhibo, etu kotha opor olop janibo, join kuribi ami khan logote, yes. Yes, ami khan etia olop basic ideas khan lobo, gahori ke farm khan khula time te, nohole kiba kura time te, bimar khan pra tu keneka precautions, nohole keneka measures khan pra ami khan bachai na rakhibo paribo, yes. Bimar hua time te tu first tu bahar la manu ke sabole dibo nalage ahi kena na. Aru kuntu bimar ase etu kita alag rakhibo lage, alag rakhi kena dawai kuribo lage. Alag logote ekelote rakhi dile tu sob bi bimar hoi jabo. Etu nimite tai ke alag rakhi kena sabo lage. Aru manu ke bi ahibo dibo nalage. Aru hodai sapha tu kuri thakibo lage hodai. Aru jokhom khan thakile bi hodai dawai tu din te duibar tu lagabo lage. Sam phujur eneka kuri dibo lage. Okay, etu gahori bacha ekta la dam tu kiman ase ajikali market te? Ami khan tu local tu 5, 6 eneka ase, 5000, 6000 ase, hoile bi yate tu bacha khan bi nabikai, etu tu kobo napare. So, etia mangso karne pai? Hoi, mangso karne pai, 250 hoi kg te. Eneka pai ase. Acha. Moi la final question ekta apni logote. Kunba manu gahori farm suru kuribo mon jai, chutu size ekta te. Koise koile kiman ta gahori para suru kurile tai profit, labh etu khan tu thik ulabo? Pasta ama para bi pare. Pasta ama para bhal bhal satta dudh thaka pasta ama para ekta duijon rakhi kena hoile tu pari jabo, bhal para pari jabo. Okay, etia ami khan video conclude kurila ase. Ami khan apni la ki koi, kiman sal hoise etia gahori eneka sala experience olop koi dibo paribo, aru apni kiman enjoy kore gahori sa tu? Gahori sa tu ki enjoy kuribo? Enjoy tu nai. Hoile bi sai ase, morom ase. Na saile bi napare, etu nimite sai. Kiman sal hoise? Ami tu 3 sal hoise etia tu. Hoi. 3 sal experience. Hoi, 3 sal hoise. Anyway, thank you so much, ami khan channel ke apni time dia karne. De, aru Isore apni ke bishi blessing dibo, aru bishi bishi gahori bina jabole dibo, apni malik, aru apni bishi labh hobole dibo koina. Etu iman te rakhibo. Thank you. Thank you so much.